Tere, minu nimi on Eiko Toom. Olen Spartas rühmatreener ja T3 sangpommi treener ka. Sangpommi treen on hästi lihtne treen. Treening on intervall põhine, et on sisuliselt 20 sekundit tööd, siis on puhkus ja siis on uuesti 20 sekundit tööd. Harjutused on svingimised, erinevad rebimised, erinevad staatilised harjutused. Treening sobib sisuliselt kõigile vanusgruppidele, kuna raskused saad ise valida ja tempo valid ise. Kui tahad midagi uut ja põnevat proovida, siis tule trenni. Spartas näeme!